Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Полисхоша лачкъийначул тӀаьхьа Нохчийчохь кхин цхьаъ кхелхина. Доьзалехь латточу гӀелонехь едда нохчи йоӀ лаьцна Казахстанехь. Швецино дӀавала хьийзош ву нохчи мухӀажир. Цунах а, и доцчух а дуьйцур ду Маршо радион хӀора кӀирнахь арайолчу 101-чу подкастан декъехь. И дӀахьош со ву, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Дуккха наханара дӀайовзийта хӀоттае лайк, язъе комментарий, нагахь санна шайна кхераме дацахь, ткъа хӀинца керланаш. Нохчийчохь лаьцна тӀаьхьа ницкъ бинчул тӀаьхьавелла 45 шо долу Шелан кӀоштара вахархо Мухадиев ИсмаьӀал. Кху тӀаьхьарчу шина баттахь цу кепара кхозлагӀа стаг кхалхар ду хӀара. Мухадиев Сиржа-Эвлахь вехаш вара. Дечкен баттан 30-чу дийнахь лаьцнера иза, полицина хетарехь, магийна йоцучу постана лайк йиллина аьлла. Шен цӀенна 40 километр генахь йолчу Соьлжа-ГӀаларчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин декъе дӀавигнера Мухадиев. Цигахь ток кечъеш хьийзийнера лаьцнарг, чӀагӀдо нохчийн оппозицин нийсо боламан жигархоша. И бакъдина иштта «Вай фонд» олучу бакъонаш ларъяран цхьаьнакхетаралло. Мухадиев велла шена тӀаьхьахьоьгу Ӏазап лан ницкъ ца кхаьчна. Цунна дакъа дӀаделира гергарчаьрга, ткъа тезет хӀоттийна хиллера и лаьцна шолгӀачу дийнахь, дечкен беттан 31-чохь. Жигархоша дийцарехь, Мухадиев ИсмаьӀалан ваша Нохчийчоьнан ницкъаллин структурехь болх беш ву, хиллачуьнан цуьнан цхьана кепара уьйр юй хууш дац. Ӏедалхоша, полисхоша официалехь комментарий йина яц оцу хааман. Дечкен баттахь тхан редакцин Нохчийчуьра хьосто хаам бира, Устрада-ГӀалахь 21 шо долу Тазуркаев Висханан тезет хӀоттийнера аьлла. Официалехь дӀахьедира, цӀеххьана цамгар а кхетта кхелхина жима стаг аьлла. Амма цунна тезетахь къаьстира, тӀаьхьа гӀело хьегийтар бахьана долуш велла хилар. Цунах лаьцна къайлаха бен дуьйцуш дац. Нийсонан жигархоша хӀетахь яздира, Тазуркаев цо болх бечу меттехь лачкъийнера, Устрада-ГӀалин полицин декъехь латтийнера иза аьлла. Иштта цунна а ток кечдинера аьлла. Жима стаг лацарна бакъдолу бахьана хууш дац. ГӀуран баттахь ишттачу хьелашкахь кхелхира республикера кхин цхьа вахархо. И вара Курчалойн кӀоштара Цоцу-Эвлара Абдулкадыров Мансур, хаам бора оппозиционерша. Церан дийцаршца, лаьцнарг Ӏазапехь латтош хилла, Украинана дуьхьал тӀаме гӀо бохуш. Къилбаседа Кавказехь хӀора бархӀалгӀа стаг леш ву лоцучу заманчохь я полицин карахь, я талламан изоляторехь, боху «Вёрстка» зорбанан гӀирсан журналисташа. Стохка ишттачу хьелашкахь велла 50 стаг, шайна юкъахь Ростов-гӀалара, Волгоградан кӀоштара шишша, ХӀинжа-ГӀалара цхьаъ волуш. Украинхойн журналист Рощина Виктория кхелхира Таганрогера Москва дӀаюьгучу хенахь некъаца. Официалехь белла аьлла тӀечӀагӀбина нах бен бац статистика юкъа богӀуш, ца хьахийна лаьцна а латтийна маьрша баьхначул тӀаьхьа белларш. ЦӀера едда Нохчийчуьра яхархо 24 шо долу Салтаева Эльза сацийна Казахстанехь. Цо хаам бинера бакъоларъярхошка, шена ца луушшехь гергарчу нахаца цхьаьнакхета бохуш, ца юьту ша аьлла. Салтаевас бахарехь, цӀера едда иза шен гергарнаш ца кхетарна, доьзалехь гӀело хьегийтарна. Салтаева лацарх хьахийра «Марем» цӀе йолчу кризисан тобано. Цара дийцира видеохаамехь чиллан беттан 3-чохь йоӀ шен лаамца цӀера дӀаяхана хиларх. Лаьцна хилла жима зуда Доссор олучу Ӏуьллухь. Полицино машен сацийнера «Марем» кризисан тобанан жигархочуьнца Хорев Владимирца цхьаьна иза йоьдучу хенахь. Бахьана хууш дац, Хоревна машен сацае аьлла кхайкхина хилла. Ницкъахоша схьадаьхнера йоӀера кехаташ, Атырау-гӀалахь цуьнан гергарчу нахаца цхьаьнакхета бен юхалур дац шаьш аьлла. И лаьтташ Доссор-Эвлана, Оьрсийчоьнан дозанна а гергахь ю Атырау-гӀала. Еддачо дӀахьедира, гергарчу нахе шен дӀалахь, ша цара дийна юьтур яц аьлла. Эххар Салтаева полицин декъе дӀайигира. Цигахь цо кехат тӀехь охьаяздира, ша шен лаамехь цӀера едарх, ша лачкъийна юьгуш ца хиларх а хоуьйтуш. И дӀахецна, амма цул хьалха камерана хьалха дӀахьедайтина, ницкъаллин структурашкара баккха бехк бац шен аьлла, дийцина «Марем» кризисан тоба кхоьллинчу Анохина Светланас. Шо доладелчхьана хӀара дуьххьара дац луларчу пачхьалкхашкара полисхоша доьзалера бевддачех хаамаш баржош. Дечкен бутт болуш Гуьржийчуьра полицино хаам бира, Дагестанера схьаяьллачу Пирова Заремин гергарчаьрга и йолу меттигах лаьцна. ЙоӀ дӀаяханера цӀера, шена тӀеӀаткъам барна а, нуьцкъала маре яларна а кхоьруш. И йолу меттиг хиъначул тӀаьхьа и едда зудчун гергарчу наха бехке бира «СК SOS» тобанан кризисан тобанера бакъонашларъярхой, и лачкъийна аьлла. Бакъду, цул хьалха Пировас масийттаза дӀахьедира, шен лаамехь дера ша, шен цӀахь кхерам латтара шена аьлла. ТӀаьхьо цуьнан гергарчара дош делира, шаьш кхул тӀаьхьа хьийзор яц, цӀа яхахьара хьо аьлла. Царах тешна йоӀ юхаяхара. 2023-чу шеран лахьан баттахь цу кепара хӀума нисделира Эрмалойчохь. Цигахь полицино лецира 21 шо долу ГӀалгӀайчуьра Зурабова Фатима. ЦӀахь ечча лелорна еддийра иза. Цуьнгара смартфон дӀаяьккхинера. Цхьалли Оьрсийчоь партехь волчу цуьнан девешица Зурабов Юсупца цхьаьнакхетийтинера иза, йоӀ дуьхьал йолушехь. Ереванерчу полицин декъехь масех сахьт даьккхинчул тӀаьхьа эххар а маьршачу метте Фатима дехьаяккха аьтто хилира. ЦӀера девдучу зудабершна Оьрсийчу юха дика кхерам лаьттина а ца Ӏаш, Оьрсийчу юхаберзо кхерам лаьтта иштта Къилбаседа Кавказерчу бакъонашларъярхошна. Мукъа деношкахь «Нохчийн вай фонд» цӀе йолчу ассоциацино хаам бира, Швецехь Ӏедалша шайн цхьана белхахочунна елла мухӀажаран статус дӀаяккха хьийза аьлла. «Вай фондо» цу стеган цӀе йовзуьйтуш яц кхерамзаллин бахьанашца. Статус дӀаяккхаран процесс йолийна Швецин кхерамзаллин сервисо. ГӀуллакх дерриг а къайлаха луьйш ду, ткъа статус дӀаяккхарна цхьаъ бен доцу бахьана ду оцу бакъонашларъярхочуьнгара кхерам хила тарлуш хилар. Цу тӀехула шеко кхелехь къовса йиш яц, хӀунда аьлча и билгалдаьккхина ца хиларна, чӀагӀдо «Вай фондехь» болчара. Хаам бо, ассоциацин декъашхочунна мухӀажаран статус йолу 15 шо гергга хан яра. Цо меттигера низамаш дохийна дац боху. Иштта 9 шо хан хилла Къилбаседа Кавказера мухӀажаран бакъонашларъяран «Вай фонд» декъашхо волу. Нагахь санна даймахка иза дӀахьажохь, оцу тӀехула лаца а тарлуш ву иза. Цуьнан синна боккха кхерам бу, тешна бу ассоциацехь берш. ТӀаьхьарчу бетташкахь кест-кеста хеза Кавказера бахархошна экстрадици йина олий. Дечкен бутт чекхболуш, масала, 10 шарахь сов Австрехь ваьхна, цигахь бизнес йолу Нохчийчуьра орамаш долу стаг даймахка цӀа хьажийра. Пачхьалкхера иза араваккхаран бух хилла дуккха а шераш хьалха кхин цхьана мухӀажарца даьккхина цуьнан сурт гучудалар. Ткъа цуьнан сурт тӀехь хилларг тӀаьхьо Шема дӀавахана хиллера радикалан исламистийн агӀор тӀом бан бохуш, дийцира дозанал арахьарчу Нохчийн Ичкери Республикан векало Дунаева Розас. Оццу хенахь Бельгехь мацалла кхайкхира терроризм лелорна шеконашца лаьцна хилла Къилбаседа Еричин вахархочо Мериев Руслана. 2015-чу шарахь оцу бахьанашца Украинехь лаьцнера иза, амма цул тӀаьхьа дерриг бехкаш тӀера а даьхна, маьрша ваьккхира иза. Мериевс бакъ ца до ша терроризмца воьзна хилар. Бельгера набахтехь иза ша цхьаъ латтош ву камери чохь. 41 шо долчу тутмакхо хаам бо шен могушалла эшна йогӀуш хиларх. Оццу юкъанна стохка шо долалуш Amnesty International организацин белхахоша кхайкхам бира Евробертан пачхьалкхашка Къилбаседа Кавказера мухӀажарш Оьрсийчу дӀа ма хьийсабахьара аьлла. Ӏазап латто а, хьийзо а кхерам бу, я Украинан дуьхьал тӀаме хьийсо тарло бохура бакъонашларъярхоша. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Ставрополь-махкарчу Ессентуки гӀалин кхело юха а толлур ду Оьрсийчоьнан талламан комитето чуделла кехат. Цу тӀехь дехар до ницкъахошна тӀелатарна, бакъо йоцу герз, патармаш лелорна Нохчийчоьнан вахархочунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх юхадоладе аьлла. 19 шо сов хьалха гӀуллакх сацийнера, и цу тӀелатарехь дакъа лаьцна вац аьлла. ГӀуллакх юхадаьккхина 2019-чу шеран чиллан баттахь Нохчийчуьра прокуратурера талламхочо лаьцнарг динчу зуламан гунахь вац аьлла билгалдоккху сацаман тӀехь. 15 шо даьллачул тӀаьхьа гӀуллакх схьадаьллар тӀедожийна къаьсттина луьра гӀуллакхаш луьйш талламан комитетан урхаллин куьйгалхочо Бикулов Рустама. Таллам тӀетайна шина инстанцин кхелаша. Бехкевечун цӀе къайлаяьккхина ю кхелан сацаман йозанехь. Кассацин адвокаташа дӀахьедира, дехар листар цхьана Ӏалашонца хилар шеконе кехаташ тӀехь къайлаваьккхинчун кхаа тешан мукӀарлонна тӀехь хилар. Кхаа тешах шина бехке вийриг мила ву, и зулам муха дина ду дага а ца догӀура. ГӀуллакхан материалаш тӀера хаамца дуьйцург ду нехийн бак эккхийтар, хӀетахь лазийра тӀеман декъан эскархой. Адам цӀарца къайлаваьккхинчу тешо кхетийра, бехкевечо ша а дийцира шена оцу динчу зуламах лаьцна аьлла. Цул совнаха бехктакхаман гӀуллакх сацош йинчу кхелехь бехкевечун адвокат хиллера 15 шо хьалха талламча санна цунна дуьхьал долийначу гӀуллакхехь дакъа лаьцна стаг. Цо кхело а къастийна ма-хиллара, цунна Ӏалашо йо бакъо йохош хилла. Дуьйцург хила мега 2029-чу шарахь Хьалха-Мартанехь цхьадолчу тӀеман декъан уллехь хилла эккхийтар. ХӀетахь цхьа эскархо вийра, шина чевнаш йира. 2023-чу шеран аьхка ницкъаллин структурийн белхалоша лачкъийра нохчийн махкахо Абубакаров Мухьаммад, тӀаьхьа ницкъ бина, эккхийтарг динарг ша ву аьлла тӀелацийтархьама. Нохчийчу веанера и шен гергара нах ган. Оьрсийчоьнан вахархо хиларал совнах, Британин вахархо а ву Абубакаров. 5-чу кассацин кхело юхабаьккхина лакхарчу шина кхеламан сацам хӀинца Ессентуки-гӀалахь кхелехь къастор долуш ду таллам бар юхадолор гӀуллакх, кхин декъашхой юкъахь а болуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла шуна хӀора кӀирнахь арахоьцучу подкастан 101-чу декъе ладогӀарна. Баркалла ала лаьа тхан балханаш гӀортор ярна. Ца язлуш ма Ӏе тхан агӀонаш, чу оза тхан аппликаци, тӀаккха аьтто хир бу шу тӀейогӀучу кӀирнахь хин йолчу подкасте ладогӀа. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.